Agibulos tay pa lang dagiti balikas. Balikas nga di tayo tupulos malipatan. Dagiti gundaway nga intay mapadpadasan wenno pasamak ken padteng nga intay nagpasara. Liday ken ragsak nga awan tupulos iti makapada. Ngem sapay kuma taagbalinday ta nga isut mang patibker iti kinatao ti siya sino man. Kunada nga ruden no mapaay kaman ken ni ayat, mapaay kaman iti panagbiag nga nasayaat. Adu mang ibagbaga nga iti kada sumangbay nga agsapa ket addanto sirnaat iti init jay daya. Tunggal dua wenno tunggal lua nga agarubos iti mata ket addamet ragsak ken addanto gundaway nga sika iti agkatawa. Insukat na kaman iti ayayatem pumanaw addanto latta sumangbay. Buen pudno dayta. Kadadda pumanaw addanto med sumangbay. Nasakit nga panunutan ngemton dumanon ti aldaw. Ket ragsakton ti sumangbay. Paunay kan kadani ko ano ay. Gana sain. Ket kuna nga rudan di ko deserve ang masaktan. Bakit nila ako kinaganito? Binigay ko naman lahat. Pero bakit ito ang isusukli nila? Kuna naman paunay. Ginawa ko siyang mundo. Pero bakit? Bakit? Paunay ka. At dan samot pag